Pertama-tama dan yang paling utama, geutanyoe pujoe dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allah mantong neubri rahmat, nikmat, kesehatan dan kesempatan kepada geutanyoe bandum, sehingga ka jeuet tahadiri bak rumoh duka bak uroe nyang mulia nyoe. Selawat beriring salam marilah geutanyoe ucapkan keu pangkuan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Taala neukheun di dalam Al-Quran ayat nyang lôn baca bunoe, "Likulli ummatin ajal." Bagi setiap umat ajal, arti ajal batasan hidup. Nyoe ka geujok lé Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe mandum batasan hidup. Peu kheueh geutanyoe siap ataupun hana siap, nyan ka trok ajal nyan, nyoe teutab geutanyoe tapeulikot donya nyoe akan meunuju geutanyoe keupada alam nyang kekal baqa. Allah mantong geubri keuseumpatan keupada geutanyoe mandum, maka marilah geutanyoe beutaubat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Kareuna pintoe taubat gohlom geutôb seulama goh iteubiet mata uroe rot blaih barat. Meunan cit neukheun oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam saboh hadis, Sallallahu alaihi wasallam. "Kafa bil mauti wa'idha." Cukuplah dengan orang yang meninggal sebagai pelajaran. Na kheueh peulajaran nyoe na dua. Na peulajaran nyang teutuléh, na peulajaran nyang hana teutuléh. Nyoe peulajaran nyang hana teutuléh, bahwa geutanyoe hana taduek di dalam donya nyoe, mandum oleh geutanyoe akan tatinggai donya nyang fana nyoe. Lheueh nyan peue nyang taba nyang kheueh amal nyang saleh, nyang peungon geutanyoe seumeunjak dalam kubur hingga tatamong dalam syeuruga. Nyang laén nyang ka tapajoh nyoe habéh jeuet keupada kotoran. Nyang tangon nyang tapakèk lagak that moto le that, nyan mandum habéh cit. Meunan cit hareuta nyang geutanyoe miliki meunan meuté nyoe ka nan ata ureuëng laén. Nyang keu nyan tanyoe peureulée that tapeusiab amal nyang saleh. Ka ék oleh geutanyoe beuramal nyang saleh, tajaga amal nyang saleh nyan deungon sifat-sifat nyang teupuji. Bék na sifat nyang teucela, iri dengki nyoe ka hapus gadôh amal nyang saleh geutanyoe. Jamaah takziah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ulôn tuan sibagai aneuëk almarhumah, ka treb gobnyan beumasyarakat, beugaul deungon ureuëng gampông Meunasah Tutong nyoe. Leubeh-leubeh gobnyan umu leubeh kureueng ka 95 thon. Nyoe teuntée le gobnyan na keusalahan-keusalahan. Tingkah laku gobnyan dan peue-peue ucapan gobnyan mandum. Lewat lisan lôn aneuëk gobnyan lôn lakée meuáh bak awak uroe nyoe mandum. Ka neupeumeuáh? Ka. Meunan cit kadang na beurupa utang pihutang. Nyoe nyang ubeuet nyoe kamoe lakée meuáh. Kadang na nyang rayeuk nyang han mungken neupeumeuáh, nyoe neumeurumpok deungon kamoe ahli waréh. Allah Subhanahu wa Taala geupeuingat pada geutanyoe bandum bahwa leubeh-leubeh keupada ureuëng tuha, peue neukheun lé Allah, umu gata ka le, tuleueng gata seumaken kreueh, maka kulét gata seumaken lipéh, meunan neukheun di dalam kitab Jami'ul Jawami'. Maka beutaubatlah keupada lôn. Lôn le that lôn jok raseuki keupada awak gata nyoe, nyang hana lôn jok malée, teutapi awak gata nyoe tapajoh nikmat lôn, nyoe hana syukur keupada lôn, hana malée keupada lôn, meunan neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala hana tadeungoe. Meunan cit lom sibagai ucapan teurakhir, ureuëng chik lôn nyoe keuh nyoe ureuëng nyang baik. Ya. Mudah-mudahan deungon ureuëng nyang baik dan ureuëng nyang beriman, keuh nyoe gobnyan asoe syeuruga. Ya. Mudah-mudahan deungon syahadah geutanyoe, deungon peungakuan geutanyoe, bak geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala, bak neupeuamphon sigala desya gobnyan, bak neupeuteumpat gobnyan dalam syeuruga Jannatun Naim. Amin, ya Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nanawi cok barang.